Sports. Inyala the best player of the conference ni San Miguel Beer Center Junmar Fajardo iti 2025 PBA Philippine Cup iti laing rabii iti Game 4 iti PBA Finals J Mall of Asia Arena. Daytoyen iti maikasangapuluket duan nga PBC Award ni Fajardo iti karir na daytoy. Iti panaglepas iti semifinals ni Fajardo iti top player iti statistical points nga daan average nga 39.6 SPS. Adan average ni Fajardo nga 16 points, 13.96 rebounds, 3.2 assists, and 1.1 blocks per game. In the uluan pa iti 8-time MVP iti media can players vote tapno maala iti 1,085 points value. Inbulsa pa ni Fajardo iti cash prize nga 50,000 pesos. Kabayatan na may salaing nga napangabak iti masapol iti team na nga San Miguel Beer para iti Corona. Kalpasan nga inabak iti Tropang Giga iti best of 7 series na gitoy iti PBA Finals iti laing rabi iti score 105-91. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.